Atu tan i kan forecast ahcun vawleicung mirum cem Elon Musk cu a lung aa thleng. Atu hi thlapa cung kai ding in aupi ṭhan. Zeiruang ah dah Elon Musk nih Donald Trump te pawl i political campaign an rak tuah lio ah khan anih kha cu March innka cu ah kai a rak i timmi rak si. Innka cu kai ding ah rak aupi pengmi rak si. Atu he ruah lo piin Elon Musk nih thlapa cung kai ding in aa tim ṭhan ti si. Cucu zeiruang dah aa tinhmi si timi kongkau kha kan ceih hna lai. Nizan tini ah khan America le Tuluk thlapa cung kai an i zuamnak kongkau kan chim kan ceih. Tuluk nih thong hnih le thong 30 2030 kan te thong hnih le thong 30 ah khin 2030 ah khin thlapa cung kai i station chiah an i tim. America nih macucun duh ve lo i 2027 ah khin Tuluk hlan ah kan kai lai ti si. A ruang cu thlapa cungah sikhan a chia hmasami paohpaoh nih vancung zong an uk lai, vawlei zong an uk lai ti kha si tawifiannak in mu. Atu ah Elon Musk a hung chuak ve. Elon Musk nih a ngeihmi SpaceX cu thlapa cung kai aa tim ṭhan ve. Zei ruang dah Elon nih thlapa cung kai aa timh ṭhannak a si timi kha a ruang kan van ceih lai. Tuluk singkhaw duh ruang ah maw a si? Asiloah amah pumpak benefit ruang ah maw a si? Zei ruang dah a si timi cu nanmah nih a donghnak bik ah biakhiahnak rak tuah te u law. Elon Musk nih ngeihmi SpaceX company nih innka cu kan ti lengmang mi Mars planet ah khan a hlan lio ah kai ding rak chim peng. Sihmanhsehlaw atu cu thlapa cung tu ah kan kai ṭhan lai tiah USA pek ṭhan. Hihi zeiruang dah si ti si ahcun kan chim cang bantukin Elon Musk nih hin innka cu paw ah Mars ah hin minung kan chiah lai i minung nih khua kan sak lai ti ka rak ti peng. Sihmanhsehlaw atu cu thlapa cung ah hin zei self growing ati amah tiin a ṭhang kho a ṭhangcho khomi khuapi pakhat kan ser khawh ati. Self growing city ti au i mah cucu Elon Musk nih aa timhmi cu si. Kan nu le kan pa le zapi lungpiannak kan chim si cun Elon Musk nih thlapa cungah khua sak a timh kan ti lai cu. Miu sak a timh kan ti lai cu tawifiannak kan mu. Mah kha tawifiannak in tikah kan nu le kan pa lungpiannak caah miu sak kan ti lai, khuasak kan ti lai. Mah cu a timhmi si. Zei ruang ah dah ti si cun mah la ka ba paw mun cung thlapa cungah khin kum hra chungah khin miu pakhat ser khawh lai ti an zumh. Kum hra chung bak ah maw thlapa cung bak khin kum hra chungah miu pakhat ser khawh lai ti an zumh. Innka cu kan timi March planet tu ah khin cun hi hnu kum 20 hnu lawnglawng ah hin minung nih kan kai khawh lai hmunhma kan lak khawh lai tiah an i ruah. Cucaah cun thlapa cung kainak in khin mah Mars planet kai kha a har deuh. Tawifiannak in rian zong ngan deuh kan ti lai. Zei ruang dah thlapa cung ah Elon Musk nih a thar in a sai unsa ṭhan i hmunhma lak a duh ṭhan ti si ahcun a tlun a kal a fawi ti si number one ah. Thlapa cung khi kal ding ahcun nihra chungah khin nihra chungah khin khuai khual voi hnih aa tlawng kho. A tawifiannak kan chim si ahcun nihra chungah khin thlapa cung khi voi hnih kai khawh a si kan ti lai cu. Mah cun a palh sualmi a um zong ah khan rang tein remh khawh a si. E kha kan i palh sual ti si, remh khawh a si. A tawifiannak ka chim cun tuchan ahcun thlapa cung kai kha a him deuh cang. A him deuh i a rang zong ra a rang deuh cang kan ti lai. Ka chim cu nihra chung bak ah khin nihra chung bak khin voi hnih bak khin thlapa cung ah kai khawh a si. Mah ruang ah khan thlapa kha Mars nakin khan aa yung a saih deuh cang, saih unsa deuh cang. Innka cu cu atu Mars planet kan ti lengmang mi MARS Mars planet kan ti lengmang mi khi cu innka cu khi cu kum hnih ah khin kum hnih ah khin voikhat lawnglawng khi zei ka ti le mah rocket pawl khi thlah khawh a si kan ti lai cu tawifiannak in mah aircraft pawl khi thlah khawh a si. Mah tikah vawlei cung in Mars planet von kai ah khin a thla bak an rau ti si. A thla bak an rau ding si. Atu na cu thlapa cungah cun ni hnih lawng rau kan ti si mu. Innka cu Mars planet ah cun kum hnih lawng lawng ah khin voikhat lawng na kal kho. Kum hnih chungah khin voikhat lawng na kal kho. Cu voikhat te na kal hmanh ah cun a thla bak in na rau tinak a si. Cun kung cia si expensive taktak a si. A man fak taktak fawn. Cun Andre dangerous taktak fawn mi si. Cucaah cun Mars atu Mars planet ti pawl kan ti lengmang mi khi an rak chimnak a sau tuk cang na vialte a kai le um kha har tuk caah khan atu tiang tuah khawh lomi kha si. Elon Musk zong nih Donald Trump nih political campaign a tuah lio zong ah khan ah kan nih kan tinmi cu Mars ah ni khat khat cu kan kai te hrimhrim lai. Mars ah minung ni khua kan sa lai ti kha aupi mi cu si. Sihmanhsehlaw atu ah Elon nih a ruahnak aa thleng tikah Mars lei tu panh loin mah sorry Mars lei tu panh loin si ko the moon lei tu ah thlapa cung lei tu ah khua kan sak awk a si cang ti kha Elon nih cu aupi mi cu si. I thlapa cung ah cun zeitindah nyuhpi cun ser lai city self growing city kan tuah lai ti si mu self growing city cu nan tuah lai tawifiannak in a hramthok bik ah Robert mah sayo pawl Robert pawl kha an thlah hmasa lai i mah Robert nih khan khoika dah umnak a ṭha timi kha a zoh a zoh lai i mah dih hnu ka umnak pawl kha building in tuah lai ti si. Mah dih hnu ka khan thlapa cungah khan zeibantuk resources pawl dah um eh zeibantuk resources pawl dah kan hman khawh lai cu resources pawl hman dih hnu ka cun zeitindah hmailei ah hmunhma kan kauh khawh lai timi kha an tuak fawn. Nizan na ka chimmi pakhat um i Thapa cung tawng yusun lei ah khin yekhe um ti si tikhal ummi ti si. Cu tikhal cu thapa cung ah khin carbon dioxide te pawl oxygen te pawl caah hman khawh ngah mi si ti si. Mak ngai mi cu. E mah caah khan thapa cung ah khin mi usar khawh khi a fawi deuh an ti. Atu chan thar ah hin cun minung fimthiamnak a sang tuk cang mak ngai ngai. Mah caah khan sayo khan tham sa lai sayo nih cun tuak tan lai i khuasak ningcang mah cun resources pawl hman ningcang pawl vialte kha a va tuaktan lai tinak ka si ko. Hi ma hi hi nai ngai li le sipuai ye chin ca zong tampi thatter lai ten ruah. SpaceX le NASA nih hin Artemis timi simanking an ngeih i mah cu cu dollar billion bak in sacho rak tuahmi si. Tamra Trump zong nih thlapa cungah hin minung pawl kan kaiter ṭhan hna awk si tiah thazaang a pek ṭhan. I thlapa cungah minung kan kaiter ṭhan hna awk si timi hi a hlan lio tiah George W. H. Bush zong nih a rak aupi mi si. Mah din hnu a fapa George W. Bush zong nih aupi ṭhan mi si. Atu ah Trump nih aupi ṭhan. Thlapa cungah minung kan thlah ṭhan hna lai. Thlapa cungah minung kan kaipi ṭhan awk si ti kha biatak tein aupi ṭhan mi cu si. A ruang cu Tuluk nih Tuluk le Russia nih khan zuam cuah ṭhan lengmang ve hna kan ti lai. Cucaah cun SpaceX Elon Musk company SpaceX le America cozah ta mi NASA nih cun dollar tam taktak bak in sacheu an tuah. America i an pianphet pawl cungah mah thlapa cungah von kai i maw hmunhma von lak hmasa si khan cun teipan zong in siseh sipuaye zong in siseh tha pawl vialte kha an pianphet pawl vialte tei dih ko hna le America nih. Cucaah cun thlapa cungah ahodah sakhan a chia hmasa lai ti i zuam cuahmah a si ko. Cun khat le tampi economic ṭhanchonak zong um lai kan try cu. Elon Musk a ca hin cun innka cu kan ti lengmang mi hi Mars kan ti lengmang mi hi nausung pantai ah a si ve ṭhiamṭhiam ko. A hram thawk tein Elon nih cun Mars planet planet ah kan kai lai a chim peng mi si. Atu tiang zong mah kha aa tinhmi kha tlau hlei lo. Asinain atu cu lah ka ba tu ah khan innka cu nakin hin lah ka ba tu ah kan kal hmasa lai. Cun innka cu kan kal hlan ah hin lah ka ba thlapa cung kan kai tikah hin training kan kai bantuk zong a si. Te tinṭan kan kai bantuk zong a si ti kha si. Mah ni la ka ba cungah khan mah bantuk sakhan te pawl an chiah khan cun hmailei ah adang planet pawl umkalnak ṭhan tikah khan hmunhma lahnak ah a fawi ṭhan cang. Tahchunhnak cu tahchunhnak hin Mars planet ah khin kal an duh te pawl cu an duh thlapa cung ah sakhan ngeih cang khan cun thlapa cung sakhan in khan tikhin lamdang ah va peh khawh mah ka an kal duhnak ju ah khan va kal khawh ti bantuk kha si. Cucaah cun Elon Musk nih timi cu lettuih chiah chiah zong a simi practical zong a simi a rang zong a rangmi cu thlapa cung simanking hi si ko ti. Cucaah cun Mars planet kainak san in cun thlapa cung ah kan kai hmasa a ṭha ko lai ti kha atu hi aupi mi cu si. E XJ simanking pawl project pawl van ceih van ruah hin cun a mak ngaingai mi cu si. Zeiti ko in dah thlapa cung ah cun self growing city amah te ṭhangcho cuahmah mi city pi cu an ser lai. Kum hra chungah kan ser khawh lai ti si ko. Kum hra chungah cun zei bantuk technology ko dah um hnga? Zei bantuk thil ko dah an hman lai i thlapa cungah cun minung hna khua kan sa kho te lai maw? Tisik an nah hna cin ngah te lai maw? Ti bantuk pawl von ruah ah hin a mak ngaingai si. Vawlei cung fimthiamnak hi khuaruahhar ngaingai a si. Cucu hmailei ah a cang kho lai maw cang kho lai lo timi nak san in cun atu lio chanthar technology kan ngeihmi nih cun a cang kho dingmi cu tampi a la la in a hmuhsak khawh khi hmuh khawh a si. A cang kho hrimhrim te dingmi khi si. Atu ah Neuralink kong te hna kan ceih si ahcun mah Neuralink te pawl khi cu keimah nak hmanh carel mi nan tampi lai nan theih lai. Khuaruahhar mangtara tuk bak in minung takpum cung rian ṭuan. A kut ke a zeng dih mi bak khi Neuralink khi an bring in an bring in chiah hna i a bring bak in khin computer te pawl kha hmeh dih ko. Ka chim duhmi cu ahcun kha minung pakhat khi a kut zeng dih. A kut zeng dih, a kut nih cun computer zong tuai kho ti lo. Te social media zong hmang kho ti lo. Sihmanhsehlaw a brain ah khan atu Elon Musk nih a sermi Neuralink kha computer chip bantuk an benh piak tikah khan a brain nih khan mah kha computer kha thing. Mah computer kha tahchunhnak ah YouTube kal duh sun a brain bak in khan YouTube a va hmeh. A kut hmang lo maw a brain bak in va hmeh. A thluak bak nih khan Facebook kal duh cun Facebook kha Facebook a hmeh ko lai. Facebook a lut ko lai. E mah kha a kut ke zengmi hmanh nih khan mah Neuralink hmang in vawleitung thil sining ah duh paoh in an cawlcang, an zalen kho cang. Mak tukmi thil. Mah kha si tikah atu ah Elon ti hna nih thlapa cungah kai aa tim ṭhanmi hi khattalei ahcun America zong nih usa pek khunnak hi Tuluk zuamcawh duh ruang zongah a si ko lai ti hi pumpak in tongtachiat tuah ka duh ta mi a donghnak bik te ah tung pumpak in mu a ruang cu China nih khin mah thlapa cungah khin 2030 khi kai aa tim sakhan chiah aa tim mah international air international space station ti phunphai si mah cu aa tim mah thlapa cungah khin sakhan a chia kho hmasami pawl nih khin bawi in ṭuan phun ding khi si. Ramdang pawl nih an rak kai ṭhan tikah khan a chia hmasa tu hna pawl sinah khan permission lak a hau, computer lak a hau cang. Mah phun khi si. Mah caah khan kai hmasa paohpaoh nih khan bawi ṭuan ding phun khi si. Mah caah America i Senate te pawl, NASA i administrator te pawl nih kan kai bak a hau. Tuluk nih an kan kai khan sual si ahcun Tuluk kan tei kho ti hna lai lo. Tuluk kan dawi kho ti hna lai lo. Kanmah hrimhrim nih kan kai hmasa hau ti kha an aupi nak si. Mah ca khin atu Elon zong nih mah a unsa nak khi Tuluk nih a kai hmasa sual lai tiah phan dawh a si. A ruang cu Tuluk nih biatak tein a vun tim dih hnu ka atu America le vei nih biatak tein aupi ṭhan Elon nih biatak tein aupi ṭhan nak si. A ruang zong hmanh law mah thapa cung kainak kongkau hi a liamcia kum khat ah nan thei tuk lai lo. A liamcia kum hi nan thei tuk theng lai lo. An chim tuk lo, an rel tuk lo. Atu hi a thar bak in thapa cung kainak kongkau hi America cozah siseh, Elon siseh, Tuluk siseh, a piai sai bak in an chim an zuam hna. Hi Tuluk zong cu an i thawh i kan nih cu thlapa cung kai kan i timhmi hi ramdang zuam cawh duh ruang a si lo, ramdang tei duh ruang a si lo ti kha si. Kanmah le research a si ko ti kha si. Atu Tuluk pawl nih khin anmah AI in sermi pawl khi vancung raltuknak video te pawl movie te pawl kan hmuhmi te vancung raltuknak space bak khi atu tein khin 3D AI in ser cia cang. Vancung ah sakhan kan ser khawh tikah mah bantuk ah hin cu ruh cungah khin zei bantuk raltuknak vanlawng dah kan chiah khawh lai timi khi Tuluk nih atu tein a ser cia cang. AI bak in maw pungsan namuna kha a sui cia dih cang. Phundang in cun inn kan sak lai ah pungsan namuna engineer pawl nih a suimi bantuk in a sui cia dih. Vancung ah kan lak te lai timi khi. Mah kha si. Cucu Elon nih Mars cung kainak in thlapa cung kai aa timhnak kong kha tlawmpal te short to the point in kan van share mi hna cu si. Aman kan nangmah chimmi lawng he ngaih nom alright ka voi thum hrawng ka tampi ka lawm tampi ka lawm. Mah bel cu siselaw aho dah mi hi kham kham bial chung zai zai hlah nang cho na fim ko. Atu hi ka zaimi pakhat si maw? Tlawmpal te ma pa no mi te cu van block hna selaw te tlawmpal te van sik van cak nak san in cun ti cu online ah thin sau khawh chung ka zuam amah mi tu hi cu block hna seh tikah ka van ban lai maw? Bia van ruah zong ah hin van riah lo zai hlah hei ti luk lak tu hin zai mi si lo mi vawlei cung fimthiamnak kong share cawh mah lio ah pumpak personal attack hna van um pah mi cu kan van block cawh ma hna lai hmailei zong ah kha block cawh ma kha si ko lai. Hlan lio bantuk in he la wala ti ka si lo ka darling ka dawt ruang ah tu hi kan zia ka thin dih cang mi si. All right, bye bye guys, take care, God bless. Mah vel in cun Elon thlapa cung le Mars kainak kong ka ho pehtlai in kan theih tawk te kha kan i share khawh mi cu si. Kanmah nak kan theih deuh mi hngal deuh mi nan um si le comment ah bia rak ruah khawh si, rak share ve khawh si. Nan dihlak kan chun ṭha mang ṭha law zan leng a tong ṭhan te hna lai. Bye bye guys. Facebook zong ah follow khawh ka si, YouTube.